Alright. Victoria, 's dòcha gur e mar mic a' cur dheth an uair sin. Aye, nuair a thòisicheas sinn, bidh aig leis a h-uile duine leis na fuaim agus na cameras aca a chur dheth. Dìreach son 's gum bi ceangal a' fuireach. MacIlleathain ag innse barrachd mu dheidhinn sin dìreach ceartuair. Ach mus tòisich sinn, tha dhà no trì rudan agamsa ri ràdh, mus tha uabhasach cuideachail dhuinne ma tha a h-uile duine a bheil am fuaim agus na cameras aca dheth fhad 's a tha an òraid a' dol air adhart. Cuideachd, tha sinn a' dol a-mach beò air YouTube, air an seanail againn fhìn. Is mar sin, chan eil sinn ag iarraidh droch chainnt no giùlain sam bith nuair a gheibh sibh a' bhreabadh a-mach. Ach tha mi cinnteach gu bheil sibh uile modhail gu leòr. A bharrachd air sin, tha mise, faodaidh mise sgur a bhruidhinn agus faodaidh Ruairidh tòiseachadh air an taisbeanadh aige. Ceud taing, Shona, agus feasgar math dhuibh uile, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math. Ma chluinneas sibh fuaim a' dol air mo chùlaibh, 's e sin na cleasan-teine ann an Inbhir Nis a-nochd agus chan e gu bheil an cogadh air tòiseachadh. Tha mi an dòchas gur e sin a bhios ann co-dhiù. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gam chluinntinn, mura h-eil, cuir fios gu Shona agus thig ise air ais thugam le teachdaireachd air sin. Tha mi a' dol a leantainn son a' chuid as motha dhen ùine le taisbeanadh air PowerPoint le dealbhan agus mìneachadh mu na dualchas Gàidhlig co-cheangailte ris na feamainn agus cleachdaidhean feamainn. Agus aig an deireadh, tha mi an dòchas gum bi feadhainn agaibh le eòlas nach eil agamsa a' tighinn a-steach agus ag innse dhuinn ainmean air feamainn, cleachdaidhean, mar a tha sibh fhèin air a bhith ga chur gu feum is mar sin air adhart. So, tha mi a' dol a leantainn a-nis le share content. Tha mi an dòchas gu bheil sibh a' faicinn seo. Shona, cuir fios mura h-eil sibh a' faicinn a' chiad slide sin, tha e ag ràdh aithneachadh agus cleachdadh feamainn air a' Ghàidhealtachd. So, tha mi dìreach, mura cluinn mi dad, bidh fios, tha mi dìreach a' dol a ghabhail dheth gu bheil, glè mhath, is math sin. Right, agus 's e sin Loch nam Madadh, bidh feadhainn agaibh ga aithneachadh. So bidh sinn a' toirt sùil air feamainn agus bidh fios agaibh co-dhiù gu bheil an abairt sin ann, feadhainn agaibh co-dhiù, suas an fheamainn, thèid sinn air adhart leis a' ghnothach. Thàinig mise tarsainn air ainmean Gàidhlig airson na feamainn o chionn bhliadhnaichean nuair a bha mi ag obair aig BBC Radio nan Gàidheal. Rinn mi prògram aithriseil goirid mu Bhaile Earbail ann an taobh siar Chataibh, no Embo ann am Beurla. Agus mar phàirt dhen sin, chuir mi fios gu Nancy Dorian anns na Stàitean Aonaichte, agus bha còmhradh agam le Nancy a bha gu math luathmhor, ann an Gàidhlig air fad, Gàidhlig taobh siar Chataibh, gu mì-fhortanach cànan a bha a' bàsachadh, agus 's e sin a rinn Nancy ainmeil oir sgrìobh i mu dheidhinn bàs a' chànain an sin. Ach aig deireadh a' chòmhraidh, thuirt i rium, "Uill, Ruairidh, a bheil na h-ainmean Gàidhlig agad air na feamainn?" 'S thuirt mi nach robh. Agus thòisich i air liosta à barrachd a thoirt dhomh de na feamainn, agus shaoil mi aig an àm sin, ceart gu leòr, tha mi a' dol a dh'ionnsachadh ainmean Gàidhlig na feamainn, ach thug e beagan ùine mus do ràinig mi sin co-dhiù. Tha am facal feamainn gu math sean ann an Cuimris, 's e gwymon, agus chì sinn gu math tric gu bheil F agus G no GW a' tighinn ri chèile anns an dà chànan Cheilteach a tha sin. Agus anns an tuiseal ginideach, feamainn, feamnach, feamad, na trì ann. Bidh feadhainn ag ràdh cladach feamad no tràigh fheamad airson àite far a bheil feamainn, agus tha feamainn gu math pailt, gu h-àraidh air taobh an iar na dùthcha. Cuideachd, a bharrachd air feamainn, bidh sinn a' cluinntinn faclan san fharsaingeachd airson seaweed, mar feamaid, feamaire, todhar, todhar mara, todhar a shamhlas gun robh daoine, agus gum bi daoine ga cleachdadh airson a chur air an fhearann airson, agus bruidhnidh sinn mu dheidhinn sin tuilleadh a-nochd. Tàchair, roc, roc-barra, fraileach, sràileach, agus tha mi cinnteach gu bheil feadhainn eile ann a bharrachd. Feamnadh, a' tighinn bho feamainn, a' todhradh na talmhainn le feamainn, so Alasdair ri feamnadh air a' chroit, rud a tha a' tachairt gu math tric fhathast. An Eilean Bheàrnaraigh, Beàrnaraigh na Hearadh no Beàrnaraigh Uibhist, ma thogras sibh, "It is observed in this island, as elsewhere, that when the ground is dug up with spades and the turfs turned upside down and covered with sea-ware, i.e. seaweed, it yields a better product than when it is ploughed." Sin Màrtainn Mac Gille Mhàrtainn ann an 1703, agus tha tòrr stuth aigesan a tha gu math inntinneach mu dheidhinn feamainn agus cleachdadh na feamainn anns an leabhar aige mu dheidhinn nan eilean. Bidh sinn ag ràdh anns an fheamainn, a' cruinneachadh feamainn air a' chladach, Alasdair san fheamainn no Alasdair sa chladach fheamad. Agus bha mi a' coimhead air mapaichean na h-Alba airson feamainn, airson an fhacail feamainn, agus cha mhòr gun do lorg mi dad, lorg mi dìreach aon rud a dh'fhaodadh a bhith na aithris air feamainn, agus 's e sin ann an Caol Ìle, air cladach Ìle, mu choinneamh Diùra sin, agus 's e na feamainntean, na feamainntean. Cha d' fhuair mi a-mach buileach dè tha e a' ciallachadh, agus ma tha fios aig duine a tha còmhla rinn a-nochd, bhiodh e air leth inntinneach faighinn a-mach. Am facal tiùbhran, sin gu math aithnichte aig daoine, an loidhne de dh'fheamainn aig ceann shuas a' chladaich air a thoirt suas leis an làn, làn an reothart, agus air fhàgail an sin an Tiùrr. Faclan eile a tha a' nochdadh an co-cheangal ri feamainn, an cladar, croman a bhiodh iad a' cleachdadh airson feamainn a tharraing gu tìr, cladar. Clais-fheamainn, sloc air an àirigh, air a thogail de chlachan às an cumte feamainn mar bhiadh airson crodh, sin supplement airson an crodh a bhiathadh, oir bhiodh crodh air an àirigh a' toirt seachad bainne agus a' call tòrr mhèinnearachd 's mar sin air adhart. Agus nuair a bha mi a' dèanamh beagan rannsachaidh air sin, lorg mi dìreach pìos air Tobar an Dualchais agus stòras air leth, agus tha mi cinnteach 's dòcha gu bheil duine no dithis còmhla rinn a tha ag obair do Thobar an Dualchais a-nochd co-dhiù. Am fear a seo, Dòmhnall MacDhòmhnaill Mhurchaidh Iain Bhuidhe, à Tolastadh Bhò Thuath ann an Leòdhas, a' dìreach a' toirt iomradh air an àirigh agus mar a bhiodh feadhainn a' toirt feamainn a-mach don àirigh airson a' chruidh. Cliabh feamad, cliabh às am bite a' giùlan feamainn. Sìteadh feamad, sloc às an cuirte feamainn airson grodadh. Agus tha buntanas agamsa do na Comraich ann an taobh an iar Rois, agus ann an sin sa cheann a tuath tha Ceannabhar, baile beag, agus Loch a' Chracaich air na mapaichean, ach 's e Loch a' Chraicich, 's gabh mo leisgeul, a bu chòir a bhith ann, 's e an Craiceach, 's e àite far a bheil feamainn air a chur air tìr, agus aig ceann an locha, 's ann mar sin a tha e, Loch a' Chraicich. Nuair a tha feamainn a' tighinn air tìr, gu math tric tha e ann am meallan mòra, agus 's e sin brùchd, am facal sin cumanta air feadh na Gàidhealtachd, meall feamad air a chur air tìr leis an làn, gu h-àraidh an dèidh stoirm, brùchd, brùchd dubh, brùchd a th' air luadh, air grodadh beagan. Cuideachd, feamainn air a cur air tìr leis an làn, tha faclan eile ann, croiceach, ròd, cròcail, feamainn churra, feamainn shìobaidh. Agus tha mi cinnteach gu bheil feadhainn eile ann cuideachd. Tha Latha a' Bhrochain Mhòir a' nochdadh anns na seann leabhraichean, sin Diardaoin ron a' Chàisg, agus bhiodh daoine an sàs an seo gu, 's dòcha, an 17mh linn co-dhiù, a' cur brochan no lite dhan a' mhuir airson dia na mara, mar gum biodh, a shàsachadh. Agus ann an Leòdhas, 's e Seonaidh an t-ainm a bh' air a' charactar sin, dia na mara. Agus bhathar an dòchas le bhith a' cur toradh na tìre gu muir, gum biodh an uair sin toradh na mara a' tighinn gu tìr. Is mar sin gum faigheadh iad tòrr feamainn, agus feamainn ga cleachdadh airson an talamh a thorrachadh. Nuair a tha sinn a' coimhead air holdfast, sin rud a tha iongantach mu na feamainn, tha iad gan greimeachadh air grunnd na mara, no air na creagan a' chladaich, agus ann am Beurla 's e holdfast air sin, carraig, carraig creige, duilleag, duillean agus duillein, le I cuideachd, greimeachan, greimeachan, 's e sin a chleachdas mise mar as trice, tulachan, tha iad uile a' seasamh airson sin. Agus aon rud a bha inntinneach dhomh, thòisich mi air sgrìobhadh airson Courier Inbhir Nis o chionn bhliadhnaichean, agus 's e Ùisdean MacGill-Eain a bh' ann romham, agus 's e an t-ainm a bh' air a' cholbh Am Pearsa, Am Pearsa, The Signal Pole. Agus tha mi cinnteach gu bheil Ùisdean cleachdte ris an fhacal oir bha iad a' cleachdadh sin ann an Sgarp, anns an Sgarp airson innse do dhaoine nuair a bha iad ag iarraidh aiseag a-null 's a-nall. Agus so sin Am Pearsa. Ach nuair a bha mi a' rannsachadh an fhacail turas, lorg mi rudeigin às an Napier Commission Report. Agus leughaidh mi seo dhuibh, an account in the Napier Commission of Inquiry into the conditions of crofters and cotters in the Highlands and Islands tells of how the islanders would appoint a man to live near the shore whose duty it was to alert their locals of the arrival of the seaweed by hoisting a bundle of ragged seaweed on the top of a pole called a pearsa. He was called Am Pearsair, the perch man, and his services were paid in seaweed and land. The villagers would then arrive in numbers with horses, carts and creels to lift the seaweed above the reach of the tide. The author, Alexander Carmichael of Carmina Gadelica fame, wrote that if the brùchd arrived at a time when other work took priority, the landed seaweed would be allowed to lie above the shore for a period, causing it to putrefy and creating an offensive smell. However, Carmichael added, the bountiful ozone from the Atlantic counteracts it all and no harm arises. Seanfhacal co-cheangailte ri feamainn: is math am biadh feamainn, aran seiceil is sail ròin. Rye bread and seal blubber make good food for harvesting seaweed. Is math am biadh feamainn, aran seiceil is sail ròin. Feamainn a ghabhas ithe cuideachd, tha seo a-mach às an leabhar Grinn, Aithris is Oideas, carraigean earraich, duileasg samhraidh, gruaigean foghar, stuth geamhraidh. So carraigean nas fheàrr anns an earrach. An duileasg, 's ann as t-samhradh a bu chòir dhuibh duileasg fhaighinn agus bidh sinn a' toirt sùil air na h-ainmean. Gruaigean, 's e sin am badderlocks, gruaigean as t-fhoghar, agus 's e an geamhradh as fheàrr airson stuth. Carraigean earraich, duileasg samhraidh, gruaigean foghar, stuth geamhraidh. Ann an Carmina Gadelica, tha rudan mu dheidhinn feamainn cuideachd, òrain, toradh mara gu tìr, toradh tìre gu muir, neach nach dìon a fhìr, crìon gum bi a chuid, feamainn ga cur gu tìr, builich a thì na buil, toradh ga chur an ìr, a Chrìosd a thoir mo chuid. Agus a-rithist, toirt a-steach màthair Mhoire agus Brìde cuideachd. Agus bha ùidh agam anns na feamainn mar a bha mi gan ionnsachadh, agus sgrìobh mi an leabhar seo airson Dualchas Nàdair na h-Alba, Rùrach, Lusan, Fiadhain, agus tha beagan ann mu dheidhinn feamainn. Agus nuair a bha mi a' dèanamh rannsachadh air feamainn, chaidh mi a dh'Uibhist, is bhruidhinn mi ri tòrr dhaoine an sin mu na cleachdaidhean a bh' aca, agus na h-ainmean a bh' aca, agus lorg mi seo, a-nise, chan e feamainn a th' ann, ach tha e co-cheangailte ri feamainn, 's e orach a th' ann, no praiseach mhìn, cladaich ann an Gàidhlig, agus tha e a' fàs gu math tric, mar as trice, a' fàs far a bheil brùchd feamad. Agus ann an taobh an iar Uibhist, gu math tric bhiodh na teaghlaichean a' faighinn pàirt dhen a' chladach nuair a bha seo a' fàs, gus am biodh e aca mar bhiadh. Agus bhiodh, dè cho fad 's a gheibheadh iad dhen an tràigh no cladach, bhiodh sin a rèir cia mheud duine a bha san teaghlach. Chaidh sin innse dhomh le Tommy Dòmhnallach às an Tobha Mhòr, agus bha e gu math inntinneach dhomh. Agus 's e biadh uabhasach fhèin math a th' anns a' phraiseach mhìn. Agus feamainn fhèin ge-tà, tha sin uabhasach math mar bhiadh cuideachd, mar a chì sinn. So thòisich mi air sùil a thoirt air na feamainn agus rinn mi cùrsa grunn tursan san Eilean Sgitheanach air a bheil Àrainneachd, Cànan is Dualchas, agus seo Sìne, tha gam chuideachadh gu mòr leis a' chùrsa sin agus feadhainn a bha air a' chùrsa, a' feuchainn diofar fheamainn, agus mar, 's e rud a th' ann mu feamainn ann an Alba, chan eil gin dhiubh puinnseanta. Is faodaidh sinn rud sam bith, gin dhiubh fheuchainn mar bhiadh, ged a tha feadhainn nas blasta na feadhainn eile. Agus rinn mi beagan obrach còmhla ri Mark Williams, Galloway Wild Foods, esan na shàr-eòlaiche air a h-uile càil a tha seo, chan eil Gàidhlig aige, so bha sinn ag obair còmhla, esan a' toirt seachad fiosrachadh ann am Beurla, mar bha mi fhìn a' cur a-steach beagan dualchais na Gàidhlig agus 's e cladach uabhasach inntinneach a bha seo faisg air an Òban. Gu coimeirsealta, tha cuid de chompanaidhean a-nise a' faicinn gu bheil cothrom ann airgead a dhèanamh. A bharrachd air a bhith toirt feamainn a-mach airson rudan mar alginates, rud a tha air a bhith a' tachairt fad ùine mhòr, cuideachd dìreach mar bhiadh agus mar rudan speisealta sònraichte a thaobh biadh. Mara, sin companaidh ga dhèanamh, tòrr stuthan acasan, agus tha iad air feadhainn de na àrd-chefs a thoirt a-steach leotha airson sùil a thoirt air mar a ghabhas feamainn cur gu feum ann an diofar dhòighean. Na tobraichean fiosrachaidh a bh' agamsa airson ionnsachadh mun deidhinn, The Scots Herbal le Tess Darwin, Gaelic Names of Flowers and Plants, Douglas Clyne, Cameron's Gaelic Names of Plants, Flora Celtica, Maighstir Ailein, leabhar aigesan, agus Carmina Gadelica, iad uile feumail. Cuideachd, an leabhar aig Màrtainn Mac Gille Mhàrtainn, bha dreach ùr air a dhèanamh le Michael Robson, nach maireann, ann am Port Nis ann an Leòdhas, Curiosities of Art and Nature. Lightfoot, Flora Scotica, 1777, tha sin gu math sean, ach tha stuth inntinneach ann, mar eisimpleir, a' bruidhinn air crodh anns an Eilean Sgitheanach, bha e ag ràdh, "During winter they feed on the sea wrack, such as tang, et cetera, and though out of sight of the sea, will regularly seek the shores at the recess of the tides. The stags of the islands do the same." So sin a' nochdadh gu math tric gu bheil beathaichean air am biathadh le feamainn aig amannan. Am fuaim a th' air mo chùlaibh, 's e sin cleasan teine, gabh mo leisgeul. Agus biadh. Uill, Fiona Bird, tha mi a' tuigsinn gu bheil i a' fuireach an Uibhist, no bha co-dhiù, 'S dòcha gum bi feadhainn agaibh eòlach oirre. Seaweed in the Kitchen, so tha ise a' toirt sùil air feamainn agus fèin air a' Ghàidhealtachd. Edible Seashore by John Wright. Tha sin glè mhath, ach tha e Breatannach, stèidhichte ann an Sasainn. So chan eil e buileach buntainn ris an àrainneachd againne, ach tha an leabhar aig Fi Martynoga glè mhath, A Handbook of Scotland's Wild Harvests. Healing Threads, Traditional Medicines, Mary Beith, agus Anne Barker, Remembered Remedies, Scottish Traditional Plant Lore. Tha stuth annta sna leabhraichean sin a tha feumail. Agus ma tha sibh ag iarraidh an deagh làimh, bruidhinn rium, tha mi toilichte gu leòr ma chuireas, chan eil fhios agam an do chuir mi an seòladh post-dealain agam air an stuth a chuir mi thugaibh, ach tha mi deònach ma bheir Seòna sin seachad agus faodaidh sibh a bhith ann an conaltradh rium ma tha sibh ag iarraidh sin. Chaidh mi a dh'Uibhist, am measg àiteachan eile, agus thug mi sùil air ainmean airson feamainn, agus bha Ailig MacAmhlaigh à Paibeilsgearraidh gu math taiceil dhomh. Bha sinn a' toirt sùil air sligean-mara an latha sin, ach an latha eile bha sinn a' toirt sùil air feamainn. Agus chaidh mi a chèilidh air Kate Ann Huna, nach maireann, ann an Uibhist a Tuath, chan eil dealbh agam dhith, ach bha ise uabhasach taiceil, bha i na sàr-eòlaiche air feamainn. Agus bha i car sgìth, tha mi a' smaoineachadh, Dihaoine, a bhith dìreach a' dol a dh'iarraidh taic is fiosrachadh bhuaipe, ach gu fortanach, leis gun robh Gàidhlig agam, 's gun robh mi ag obair a dh'ionnsaigh barrachd tuigse a bhith aig muinntir na Gàidhlig air na h-ainmean, bha i deònach mo chuideachadh. Ge-tà, nuair a chaidh mi a-steach a chèilidh oirre, thuirt mi rithe, uill, nise, bidh ìsle-mhara ann aig 2 uair feasgar a-màireach, dè mu dheidhinn ma thèid sinn sìos dhan a' chladach còmhla? Ò, bhò, mo laochain, thuirt i, chan urrainn dhòmhsa coiseachd air cladach tuilleadh. Agus b' fheudar dhomh smaoineachadh, right, well, cha robh i comasach air sin, so chaidh mi sìos dhan a' chladach mi fhìn, agus spìon mi 's chruinnich mi a h-uile feamainn a b' urrainn dhomh, agus chaidh mi air ais dhan taigh aice, agus ghabh sinn deagh spòrs anns an t-seòmar-suidhe aice, a' toirt sùil air na feamainn tè mu seach. So a-nis tha mi airson sùil a thoirt air na diofar sheòrsaichean de dh'fheamainn, agus tòiseachadh, gan dèanamh ann an òrdugh na h-aibidil. 'S e sin tòiseachadh le seòrsa sin can carrageen. Carrageen, agus tha mi cinnteach gu bheil feadhainn agaibh eòlach air carrageen. Carrageen ann am Beurla. An t-ainm Beurla a' tighinn bho Ghàidhlig na h-Èireann, 's dòcha, seach Gàidhlig na h-Alba. Ach cuideachd 's e ainm eile air an lus sin, màthair an duilisg. Oir tha e car coltach ri duileasg aig amannan. Is tha e a' gabhail a-steach ann an Gàidhlig dà sheòrsa, carrageen fhèin, Chondrus crispus, agus cuideachd Mastocarpus stellatus, am fos-charrageen. Agus chan eil sinn a' dèanamh sgaradh eadar na dhà. Uaireannan tha e car uaine, ach gu math tric tha e a' fàs car dearg cuideachd. Agus seo dealbh eile de charrageen. So tha mi cinnteach gu bheil feadhainn agaibh air carrageen fheuchainn. Agus tha coltach, well, thèid sinn gu na dhealbh. Bha daoine ga chleachdadh agus ga chruinneachadh ann an iomadach àite. Seo Muile, faisg air Ulbha, Sgeir a' Charraigein. Sgeir a' Charraigein, tha mi cinnteach gu bheil e a' fàs ann fhathast. Tha mi an sàs ann a bhith a' sgrìobhadh leabhar an-dràsta mu dheidhinn ainmean-àite Inbhir Nis agus àiteachan timcheall Inbhir Nis, agus bha àiteachan aig muinntir a' bhaile far an robhar a' cruinneachadh feamainn agus maoraich agus rudan a ghabhadh cleachdadh air na h-oitirean, no mar a chanadh iad fhèin, na sgalpan, na sgalpaichean, Sgalp Phàdraig Mhòir is mar sin air adhart. Agus lorg mi cuideachd aithris mu dheidhinn Àrd nan Saor gu sear air Inbhir Nis, agus bha iadsan gu cinnteach a' faighinn duileasg, carrageen agus slocan agus glasag. The main species were dulse, carrageen, laver and sea lettuce, the last two of which were considered to be delicacies. So, aithrisean a' tighinn thugainn gun robh muinntir na Gàidhealtachd, sear agus siar, a' cleachdadh feamainn gu math mòr anns na linntean a dh'fhalbh, agus tha mi an dòchas gun till an latha sin. So carrageen moss pudding, coimhead gu math snog. An Lanntair, carrageen pudding wobble, agus tha e a' dèanamh biadh seòrsa de slaman uabhasach fhèin math. Agus soak the carrageen in tepid water for 10 minutes, strain it off, blah, blah, blah. Ann an dualchas na Gàidhlig, bha daoine a' cumail a-mach gu robh e cudromach a bhith tiormachadh carrageen an toiseach. So bha iad ga chur a-mach ann an uisge is grian, dh'fheumadh co-dhiù trì frasan tighinn air an lus, cha leig thu leas a bhith a' feitheamh ro fhada air taobh an iar na h-Alba an sin, tha mi cinnteach. Ach so bha glanadh nàdarrach a' tighinn air adhart agus gealachadh na grèine. Agus bha iad ag ràdh cuideachd, nam biodh tu a' cur na feamainn seo air rèilean seamaraig, gur ann nas milse a bhiodh e às dèidh sin. Bha iad an uair sin nuair a bha e tioram, tha e a' dol bàn, dol geal. Bha daoine ga stòradh tioram agus dh'fhaodadh iad a chleachdadh fad na bliadhna. Tha mi a' bruidhinn ri Fiona 's ag ràdh, tha mi ga chumail suas ri dà bhliadhna. Agus thèid tòrr dhiofar stuthan a chur ris a' charraigean airson blas a chur ris. Tha e math do dhaoine aig a bheil tinneasan stamaic, agus bha daoine ag ràdh gun robh e, air a' Ghàidhealtachd co-dhiù, bha iad ag ràdh gur ann às a' chèite na b' fheàrr, ged a bhathar ag ràdh carraigean earraich anns an rann sin a thug mi dhuibh, bha Fiona ag ràdh, uill, 's e an cèitean as fheàrr airson an ìre de bheothaman A a bhith aig àirde. Gluasad gun ath sheòrsa, duileasg. Duileasg no dulse, tha sinn a' smaoineachadh gun tàinig am facal Beurla, dulse, bhon a' Ghàidhlig, duileasg, no Gàidhlig na h-Èireann a-rithist, an aon seòrsa ainm. Agus tha na faclan carcolach ann an Cuimris, duileasg, ann am Breatannais, cànan na Breatainne Bige, telesg, tha daoine a' dèanamh a-mach gu bheil e a' tighinn bho duilleag, bho duille is uisge, ach chan eil mi fhìn buileach soilleir a bheil sin ceart. Agus Boraraigh. Anns na h-Eileanan Siar, faisg air Beàrnaraigh. Thuirt Màrtainn MacGilleMhàrtainn, "This island affords the largest and best dulse for eating. It requires less butter than any other of this sort and has a mellowish taste." 1703 a bha sin air a chur an clò. Ach tha daoine fhathast ga chleachdadh air a' Ghàidhealtachd, seo Kenna Reynoldson ann an Stafainn anns an Eilean Sgitheanach, a' dèanamh càl duilisg, thick dulse soup, càl duilisg, agus bhiodh ise a' cur faochagan leis cuideachd, agus abair gun robh e blasta, bha e sònraichte math. Tha na h-Albannaich air an aithneachadh thall anns na Stàitean Aonaichte airson a bhith a' cleachdadh duileasg, Scottish potato dulse soup, 's e recipe Ameireaganach a tha sin. Ach chan eil sinn ga chleachdadh uiread 's a b' àbhaist. Agus mhothaich mi ann an Èirinn gun urrainn dhut duileasg a cheannach anns na bùthan agus ann an Èirinn a Tuath, is tha e mar phàirt den chultar acasan barrachd na tha an seo a-nise. Agus saoilidh mi bho thòrr a bhith a' cur duileasg gu feum barrachd. Chan eil e cho furasta lorg, feumaidh tu dhol, nuair a tha muir-tràigh ann, a' coimhead fo na feamainn eile gu tric, agus, ach bidh fios aig feadhainn a tha gan cruinneachadh a h-uile bliadhna air na h-àiteachan as fheàrr far a bheil iad a' fàs. Ann an Seaweed in the Kitchen le Fiona Bird, quince and dulse jelly. Uist cheap eat seaweed, so adding dulse to a jelly that I serve with roast lamb seemed logical. So tha tòrr rudan aice, tha e gu math inntinneach agus blasta coimhead. Mermaid biscuits, o, sin fear eile, fàgaidh mi sin an-dràsta. Ach dulse is of a reddish brown colour, seo a-mach à Martin Martin. And it's eaten raw and then reckoned to be loosening and very good for the sight. But if boiled, it proves more loosening if the juice be drank with it. This plant applied plaister-wise to the temples is reckoned effectual against the megrim or migraine. So bha seann chleachdadh aig na Gàidheil a bhith a' cur lusan air an laichean, a' smaoineachadh gun robh sin a' toirt air falbh cuid de na rudan a bha a' cùbhrachadh pian anns a' cheann. Agus rudan eile gu math inntinneach, the natives eat it boiled with butter and reckon it very wholesome. The dulse recommended here is that which grows on stone and not that which grows in the alga marina or sea tangle, for though that likewise be eaten, it would not serve in any of the cases above mentioned. So bha gu math sònraichte mu dheidhinn sin. Seo àite far an robh, tha mi cinnteach, a' cruinneachadh duileasg ann an ceann a tuath na Hearadh. Anns an Ros Mhuileach, Eilean an Duilisg. Ann an Sgiorruaidh ann an Leòdhas, Camas Geodhachan an Duilisg. Agus abair seanfhacal car snog, bheir càl duilisg is càl deanntaig snuadh air gruaidh mar mhadainn shamhraidh. Seo a-nis. Ma tha sibh ag iarraidh gum bi sibh a' coimhead snog. Faodaidh sibh seo a cheannach, seo à Maine sna Stàitean Aonaichte. Chì sibh mar a tha e a' coimhead nuair a tha e tioram. Agus Màrtainn Mac Gille Mhàrtainn, sgrìobh esan mu dheidhinn seo, "When the patient is very costive and without passage by stool or urine, or passes the ordinary time of sweating in fevers, two or three handfuls of the sea plant called dulse, boiled in a little water and some fresh butter with it, and the infusion drunk, procures passage both ways and sweat shortly after." So, tha fios agaibh a-nis. Gluaisidh sinn air adhart gun ath sheòrsa. Seo an fheamainn as fheàrr leam, feumaidh mi ràdh, duileasg piobarach. Tha mi eòlach air aon àite air a' Chomraich far a bheil e a' fàs, agus chan eil e cumanta, is tha e gu math beag. Agus chanainn ma tha sibh gu bhith a' cleachdadh seo, gum bu chòir dhuibh siosar a chleachdadh airson a ghearradh, gun a bhith ga spìonadh dheth, air neo bheir e pàirt dhen chreag leis agus chan fhàs e a-rithist far an robh e. So, ach duileasg piobarach, tha e nas lugha na duileasg, agus chan eil e cho dlùth-chàirdeach do dhuileasg, ach tha e blasta, blas car àraidh. 'S dòcha nach còrdadh e ris a h-uile duine, ach sin an duileasg piobarach. Agus bha feadhainn a' cur beagan dhe seo am measg duileasg, dìreach airson rudeigin piobarach a chur ris a' bhlas barrachd. An fheamainn bhuilgeanach. Nise, nuair a tha sinn a' coimhead air ainmean Gàidhlig air na feamainn, bha duilgheadas agam, oir gu math tric bhiodh daoine ag ràdh, o, feamainn bhuidhe, no feamainn dubh, no feamainn ruadh, no rudan den t-seòrsa sin, agus ma tha sinn gu bhith teagasg cùrsa airson daoine air feadh na dùthcha, feumaidh sinn ainmean a bhith againn airson gach seòrsa. Agus ged as e feamainn bhuidhe a chanas feadhainn ri seo, bha mi a' coimhead airson rudeigin a bhiodh a' seasamh airson knotted rag no egg rag, mar a chanas iad ris ann am Beurla, seach seòrsa sam bith eile. An fheamainn bhuilgeanach, tha mi a' gabhail air, ach chì sibh gu bheil ainmean eile ann cuideachd. An seann, 's e fucus a bh' ann bho shean. This fucus I have frequently seen used by fishermen to cover their oysters with in order to preserve them alive and moist. So bha e gu math feumail anns an t-seann aimsir, seo às an leabhar le Lightfoot, 1777. Boys amuse themselves with the air bladders by cutting the larger ones transversely near the end and making whistles of them. Agus, of course, bidh balaich a' dèanamh spòrs leotha aig amannan le bhith gan tilgeil air an teine airson spreadhadh, ged nach eil mi a' moladh sin gu h-àraidh a-nochd air Oidhche Guy Fawkes. Bha seo am measg nan seòrsaichean a bha air a cleachdadh air a' Ghàidhealtachd airson ceilp a dhèanamh, gnìomhachas a' cheilp, bidh mòran agaibh air cluinntinn mu dheidhinn sin. So, a bharrachd air sin, bha ceithir seòrsaichean ann, chì sinn an fheadhainn eile a dh'aithghearr, ach bha an fheamainn bhuilgeanach gu math feumail air sin, tha e gu math pailt aig amannan, agus tha leabhar ann an Gàidhlig mu dheidhinn seo, ma tha ùidh agaibh ann an gnìomhachas na ceilpe, 's e Richard Devereux a sgrìobh seo. Tha e air a bhith uabhasach fada, ach bha e gu math cudromach airson greis air a' Ghàidhealtachd, a' toirt airgead a-steach gu na h-uachdarain, ach gu na daoine cumanta cuideachd airson greis, agus an uair sin thuit a' mhargaidh às a chèile air sgàth rudan poilitigeach a bha a' dol san Roinn Eòrpa agus cha robh e ann tuilleadh. Ann an corra àite, chì sibh sloc air a' chladach anns an robh daoine a' loisgeadh feamainn airson ceilp a dhèanamh. Agus ann an Tiriodh, ann an Uibhist, tha mi cinnteach, Beinn na Faoghla, ma tha fios agaibh far a bheil iad, bhiodh e inntinneach tuilleadh fhaighinn a-mach mu dheidhinn sin, na slocan feamainn. An fheamainn bhuilgeanach an-diugh, tha e air a chur gu feum mar thuar airson an talamh a dhèanamh nas torraiche. Anns an leabhar aig Richard Devereux, tha am facal sgaoilteach a' nochdadh, sin àite far an robh air tiormachadh na feamainn, is i a' dol a-mach, sgaoilteach, air a dhèanamh de chlachan. Àite far an robh air a losgadh na feamainn, agus dh'fheumadh daoine a bhith gu math cùramach leis an teine airson a chumail a' dol, airson an fheamainn a losgadh uile gu lèir. Agus salann na croite, sin a' Ghàidhlig air alkali. salann na croite. Ach b' e loisgeadh na feamad seann chleachdadh ann an cuid de na h-eileanan, chan ann dìreach airson gnìomhachas na ceilpe, ach mar eisimpleir, tha Màrtainn mac Gille Mhàrtainn ag ràdh, "The seals are very numerous here," Loch Efort, Uibhist a Tuath. "The vulgar natives," tha mi duilich ach sin a sgrìobh e, "the vulgar natives make use of the ashes of burnt sea-ware, which preserves them for some time instead of salt." Agus bha na Gàidheil a' dèanamh sin ann an iomadach àite, a' loisgeadh feamainn airson salann a dhèanamh. Ann an Eilean Bheàrnaraigh, faisg air Barraigh, shìos faisg air Miughalaigh, "The natives endure great fatigue in manuring their ground with sea-ware, which they carry in ropes upon their backs over high rocks. They take great numbers of sea-fowls from the adjacent rocks and salt them with the ashes of burnt sea-ware in cows' hides, which preserves them from putrefaction." So sea-ware, sin facal a bha air a chleachdadh airson seaweed. Agus seo rud a sgrìobh Màrtainn, agus cha d' fhuair mi a-mach dè th' ann an sirum, no sirum, "for taking the sirums out of the hands." Ma tha fios agaibh fhèin nach inns sibh Gàidhlig aig deireadh gnothaich. "For taking the sirums out of the hands, they use ashes of burnt sea-ware mixed with salt water and washing their hands in it without drying them, it kills the worms. Burnt ashes of sea-ware preserve cheese instead of salt, which is frequently practised in this isle. Ashes of burnt sea-ware scour flaxen thread better and make it whiter than anything else." Agus sin an fheamainn bhuilgeanach le builgeanan agus buill-spòraidh. Tha iad eadar-dhealaichte bho chèile. Tha na builgeanan a' cumail na feamainn an àirde, a' faighinn solas na grèine, airson fota-cho-chur, photosynthesis, agus na buill-spòraidh, sin far a bheil na spòraichean a' tighinn a-mach airson feadhainn ùra a dhèanamh. Nise gun fheamainn chìrean. Tha mi an dòchas gu bheil sibh a' faicinn carson a fhuair e ainm mar sin, feamainn chìrean, tha car coltach ri cìrean coilich. Channelled wrack, no cow tang ann am Beurla. Agus tha seo air a chleachdadh gu mòr le daoine air a' Ghàidhealtachd fhathast. Chan ann airson ithe ach airson a thoirt do chrodh is do laoigh airson ithe. Seo pìos a-mach às an leabhar aig Maighstir Ailean. Feamainn chìrean or cìreag, a seaweed small that grows on rocks. It can be got at half tide, it can be got at nearly high tide. Tha iad a' fàs gu math, math àrd air a' chladach. Agus rud inntinneach mu feamainn chìrean, ma chuireas tu ann an sàl e, bidh e a' bàsachadh. So, feumaidh e bhith a-mach às a' mhuir a' chuid as motha dhen ùine. Cattle can eat it raw. If boiled, the juice makes good cathartic for cattle. When boiled with ears of barley or meal, it is very good for cattle. It is also used for poultices for mankind. Homespun cloth, blue, which has not had much oil or grease, armag, in its threads, can be walked much more easily if coated over with boiled feamainn chìrean. The use of it is said to leave a glance or glens or polish on the cloth. Agus an aon rud fìor mun crodh, nuair a tha iad a' breith laogh às dèidh làimh, bidh croitearan ann am mòran àiteachan a' toirt seo, seòrsa biadh le feamainn chìrean ann, agus tha sin a' cur glens ùr air bian a' chruidh, bian na bà. Eilean Bhoirearaigh. Their beef is sweet and tender as any can be. They live upon sea-ware in the winter and spring, and are fattened by it, nor are they slaughtered before they eat plentifully of it in December. So sin dìreach rud eile mun sea-ware agus tha an fheamainn a sheall mi dhuibh am measg sin, feamainn chìrean. Ann an Uibhist, tha stòiridh ann mun crodh-mara, crodh a bhios a' tighinn gu tìr air an oidhche, agus bha feadhainn dhiubh, bha iad air am biathadh le daoine air tìr le cìrean, agus gan cumail an uair sin, agus tha stòiridhean gu math snog mun a' chrodh-mhara. Chan eil ùine agam son sin a-nochd. Feamainn choireallach a tha seo, chan eil e uabhasach feumail do mhac an duine. It was used as a vermifuge, a rèir Cameron, Gaelic Names of Plants, 1883. Ach chanainn-sa nach eil e gu mòran feum. Seo feamainn air nach robh mise eòlach mus do thachair mi ri Mark Williams. Agus 's e Dumont's tubular weed Tha e uabhasach fhèin blasta, amh, faodaidh tu ithe air a' chladach. Tha seo air taobh an iar na Gàidhealtachd, aig Tìr-mòr, agus 's e feamainn phìobach a chuir mi fhìn air, ach ma tha Gàidhlig agaibh air, bhiodh e uabhasach fhèin inntinneach faighinn a-mach. An ath rud, 's e feamainn snìomhach. An aon rud, cha d' fhuair mi lorg air ainm Gàidhlig airson spiral wrack, feamainn snìomhach, chan eil e gu mòran feum, ach ann an Èirinn bha iad ga chleachdadh airson biadhadh do mhucan, ach ann an Gàidhealtachd na h-Alba, chan eil mi cinnteach an robh daoine ga chleachdadh. Feuch, airson cur air an talamh. Fraoch-mara, fraoch-mara, no smot, 's dòcha, chan eil mi buileach cinnteach. Leugh mi seo anns na nòtaichean aig MacGilleMhìcheil. Smot, a kind of light kind of red seaweed, short and feathery. An e seo fraoch-mara? Fhuair mi an t-ainm fraoch-mara bho Cameron. A tuft of this seaweed was sent to me with the Gaelic name fraoch-mara, sea heather, written thereon. Cha d' fhuair mi càil a bharrachd na sin a-mach mun ainm, ach chan eil seo gu feum aig daoine. Gille mo lùn, gille mo lùn no driamlach, deal strings ann an Albais, dead man's rope, lùn, 's e sin am pàirt ann am meadhan ràimh, agus nuair a tha thu ag iomradh eathar no geòla, tha e uabhasach doirbh a dhèanamh far a bheil seo pailt. Gille mo lùn, chan eil e gu mòran feum. Tha stòiridhean ann gun robh daoine a' snìomh seo ri chèile airson driamlach, 's agad, ròp iasgaich a dhèanamh, ach chan eil mi buileach cinnteach a bheil sin fìor. Ach tha e gu math làidir nuair a tha e air a snìomh còmhla, agus ma tha bàta sam bith agaibh, ma tha sibh a' falbh a-mach faisg air Eilean Iarmain anns an Eilean Sgitheanach, mholainn dhuibh nach bi sibh a' cur aca sìos ann an Camas nam Molt. Oir rinn mi fhìn sin air yacht bheag agamsa agus bha e uabhasach fhèin doirbh faighinn a-mach às an àite, oir tha tòrr dhen fheamainn sin, gille mo lùn, a' fàs an sin, agus chaidh an acair agus an slabhraidh an sàs ann gu mòr, agus thug e ùine mhòr faighinn air falbh aig a' cheann thall. Glasag, tha sin uabhasach fhèin math, glasag, tha e blasta, sea lettuce ann am Beurla, agus tha e a' fàs air feadh an t-saoghail, gabhaidh e ithe amh, le beagan siùcair no beagan salainn, a gabhaidh cur timcheall air èisg son còcaireachd, tha e uabhasach fhèin math airson ithe. Agus tha, agus seo a' ghlasag chaolanach, no gutweed, cha d' fhuair mi a-mach a bheil ainm Gàidhlig eile air seo, glasag chaolanach, tha sin car stèidhichte air an ainm Bheurla. Chanainn gu bheil, nuair a tha seo air a bhruich, no air a phràigeadh ann an ìm, tha e uabhasach fhèin blasta. Agus sin e air truinnsear. Buac a' chroiteir, seo crofter's wig wrack, seo rud a tha aithnichte a-mhàin ann an Alba air taobh an iar na Gàidhealtachd. 'S e rud fìor annasach a tha seo, a chionn 's nach e gnè eadar-dhealaichte a th' ann, ach seòrsa dhen a' ghnè sin, an fheamainn bhuilgeanach. Dìreach rud beag eadar-dhealaichte, Ascophyllum nodosum, an aon seòrsa, ach tha e a' fàs far a bheil fasgadh mòr ann agus far nach eil tuinn a' tighinn a-steach aig ceann lochan-mara ann an grunn àiteachan. Cruac-oighe, maiden's hair, chan eil e gu feum sam bith, tha sinn air aithne. Ach tha seo feumail, iallan-mara no spaghetti-mara, sea thong ann am Beurla, bhiodh e math nam biodh ainm tuasail Gàidhlig agaibhse air a shon. Tha am pìos aig a' bhonn, 's e iomallach a th' air, iomallach no iomallach, agus seo iomallachan mar a tha iad a' fàs air creagan, tha iadsan uabhasach fhèin blasta. Tha iad car coltach ri cuachan, cupannan beaga, agus ma tha sibh gan còcaireachd, feumaidh sibh ceann a bhith air a' phoit, air neo nuair a dh'fhàsas iad uabhasach teth, tha iad a' leum a-mach agus buailidh iad air duine sam bith a tha faisg, so na h-iomallachan. Ach às na h-iomallachan, tha na pìosan, na h-iallain mòra fada sin a' fàs. Agus tha iadsan blasta cuideachd, tha cuid de na taighean-bìdh car posh ann an Dùn Èideann gan cur gu feum anns na recipes aca, agus tha iad blasta air an cur a-staigh ann an seòrsa stir fries is rudan mar sin, no far am biodh spaghetti no rudeigin den t-seòrsa sin, sin a mheasgachadh ann son blas na mara a chur ris. Agus sin iomalagan deiseil airson ithe air truinnsear. Agus seo buidheann a bha còmhla rium air cladach san Eilean Sgitheanach. Lorg sinn aon latha, lorg sinn, tha mi a' smaoineachadh, 14 no 15 diofar sheòrsaichean de dh'fheamainn air a' chladach sin. Langadal. Tha langadal am measg na feamainn as fheàrr agus as blasta a th' againn. Sweet kelp no sugar kelp ann am Beurla, langadal, ròc, chuala mi sin ann an Uibhist a Deas air a shon. Agus tha Maighstir Ailean ag ràdh barrawort, a kind of sea tangle, a big tangle always submerged. But chì sibh na seòrsa duilgheadas a bh' agam a' coimhead air mìneachaidhean mar sin, dè dìreach a bha e a' ciallachadh, tha mi an dùil gun robh e a' ciallachadh langadal is mar a tha sinne eòlach air. Ach chan eil dealbhan anns na seann leabhraichean sin. Nuair a bhruidhinn mi ri Ailig MacAmhlaigh, thuirt esan gur e leathag a tha sin, chanas iad ris a' phìos sin leathag, chan e liathag, 's e liathag, 's e rud eile, agus tha e a' fàs gu math, math mòr, agus mar as sine a tha e, 's ann as blasta a tha e, gu h-annasach. Tha e milis, agus rud a dh'fheumas tu bhith faiceallach leis ge-tà, nach bi sgreagagan no acorn barnacles a' fàs air an fheamainn. Ma tha, chan eil e math an uair sin. Gabhaidh ceannach, Connemara sweet kelp. Kombu ann an Iapanais, Korean seaweed crisps air a dhèanamh, agus rinn Dualchas Nàdair na h-Alba seòrsa recipe, milsean mara, seòrsa de crisps air an dèanamh dhen sweet kelp no langadal. Agus an sin tha iad a' dèanamh sna Hearadh, infused with sugar kelp. So, rè choltais, tha daoine a' dàimheadh airson langadal a thoirt suas agus an uair sin ga chur anns an deoch aca. Lìonaraich. Any filamentous green algae. Lìonaraich. Seo Martin Martin. Lìonaraich is applied to the forehead and temples to procure sleep for such as have a fever, and they say it is effectual for this. The lìonaraich is likewise applied to the crown of the head and temples for removing the megrim, migraine, and also to heal the skin after a blister plaister of Flammula Jovis, a plant used for extracting skin cancers that was quite, would burn the skin. So bha sin aithnichte o chionn ùine, lìonaraich. Cha bhi duine mar as trice ag ithe lìonaraich, chan eil e uabhasach blasta. Marl, 's e sin coralline alga, bidh cuid ag ràdh coral air, 's e gu litreil 's e coral, 's e ainmhidh, agus 's e marl, 's e lus, lus a tha a' cur calcium carbonate ann, agus bidh daibhearan ga fhaicinn mar dhearg, mar seo. Ach nuair a thig e gu tìr, às dèidh beagan ùine sa ghrèin, tha e a' dol bàn, agus sin tràigh choralach, mar a chanas iad anns an Eilean Sgitheanach. Tha marl làn calcium carbonate, agus gu math feumail. Agus chì sibh, such as, seo às an 19mh linn, such has been the demand for the shell sand by strangers and by individuals in Mull, Morvern and some parts of Lorne that four small vessels belonging to Ulva are almost constantly employed carrying the sand to these and other places. My tenants receive it free, but strangers pay for it at the rate of a shilling per ton. Tòrr tràighean sin air a' Chomraich sa bheil marl, agus fàgaidh sinn marl aige sin, tha mi dìreach a' coimhead air an uair. Mìlearach, eelgrass, mìlearach. Bha mi a' cantainn ri cuideigin, o, mìlearach, nuair a tha e a' fàs tioram, tha e coltach ri cassette tape. Agus bha an neach seo ro òg airson cuimhne a bhith aige dè an coltas a bh' air cassette tape, so cha robh sin gu mòr am feum. Ach eelgrass, 's e lus flùranach a tha seo. Agus seo a tha a' fàs ann an reothart far, nuair a bha muir-tràigh mhòr ann. Rud iongantach a th' ann leis gu bheil e flùranach, le freumhaichean, eu-coltach ris na algae, agus 's e mèinnearach a bh' aig Ailig MacAmhlaigh air sin. Ba chòir dhomh dìreach a ràdh gu bheil mìlearach air a chleachdadh aig amannan, bha neòin òga, bha iad ag ithe na pìosan aig a' bhonn, gu math milis, agus cuideachd bha iad ga chleachdadh anns na Hearadh airson sguaban a dhèanamh, ann an Arcaibh airson sèithirean, Orkney chairs a dhèanamh, is mar sin air adhart. Miodhaigean, Badderlocks, mìreagan, gabhaidh am pìos sa mheadhan agus an duilleach shìos aig a' bhonn, tha sin earball sàile aig Eòin, sin mìreagan no badderlocks. Agus chì sibh, tha recipes airson seo, seo anns an leabhar aig P. Martynoga, agus in Japan, this seaweed is eaten in miso soup and it has a mild, sweet, juicy midrib's taste, a bit like radish tops. Propach, bladderwrack. Feamainn bhuilgeanach eile, ach airson sgaradh a dhèanamh eadar sin agus an fheamainn bhuilgeanach, tha mi a' gabhail propach air an tè seo, praplach, gropach, builgeach, tha diofar ainmean air. Bladderwrack, math airson cur air an talamh, ach chan eil e cho math san ithe. Bha daoine a' dèanamh tì le seo san 19mh linn, agus bha iad ag ràdh gur e slimming agent a bh' ann, agus 's dòcha gun robh sin fìor, o chionn 's gu bheil tòrr iodine ann, agus leis an iodine, bidh thyroid gland ag obair nas luaithe, agus an uair sin bidh a' bhodhaig a' dèanamh gnothaichean nas luaithe agus cha bhi uiread de gheir air duine. So sin, 's dòcha gu bheil e stèidhichte air science. Tha an dà rud a tha seo a' fàs anns an aon seòrsa àite, propach, nuair nach eil an cladach cho fasgach agus an fheamainn bhuilgeanach far a bheil e gu math fasgach. Tha mi dìreach a' coimhead air an uair, is tha mi dìreach a' dol a ghluasad seachad air fear no dhà sin nach eil cho cudromach. Tha sinn a' tighinn a-nise gu na feamainn as motha a gheibhear air a' chladach, an sgreamhach, no sea furbelows. Tha seo am fear as motha san Roinn Eòrpa. Air taobh an iar na Gàidhealtachd ann an cuid de dh'àiteachan ach chan eil e idir math airson ithe. Ach tha seo air làimh eile slaodach gu math feumail, toothed wrack, serrated wrack, slaodach air a slaodadh gu tìr. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin as coireach gur e slaodach a th' air. An dòigh sa bhiodh daoine, ach 's dòcha feadhainn fhathast, a' gearradh feamainn, 's e a bhiodh a' dol sìos gun a' chladach aig muir tràigh le corran no rudeigin den t-seòrsa, a' gearradh na feamainn agus a' cur ròpa timcheall far an robh an fheamainn gearrte. Agus nuair a bhiodh an làn a' tighinn a-steach, bhiodh an fheamainn a' tighinn am bàrr agus bhiodh iad a' tarraing, 's e floating rope a bhiodh ann, bhiodh iad gan tarraing a-steach aig an làn dhan a' chladach. Agus 's e maois a chanas sinn, no ràth feamainn cuideachd, maois no ràth feamainn ris an rud a tha sin. Agus aon-chasach, nuair a tha e òg, one-stemmed. And tha seo gu math feumail airson cur air an talamh. Sin sinn faisg air an deireadh, ach feumaidh mi rudeigin a ràdh mu dà sheòrsa eile, tha mi a' smaoineachadh. Slocan, slick no slug no lever. Nise, 's e biadh math a tha seo, agus 's gann gu bheil e air a chur gu feum air a' Ghàidhealtachd nise. Ach ann an Lightfoot, bha e ag ràdh, "The inhabitants of the Western Isles gather it in the month of March, and after pounding and stewing it with a little water, eat it with pepper, vinegar and butter. Others stew it with leeks or onions." Martin Martin, slick, mar a bh' aige fhèin air, "The natives eat it boiled and it dissolves into oil. They say that if a little butter be added to it, one might live for many years on this alone without bread or any other food, and at the same time undergo any laborious exercise. This plant boiled with some butter is given to cows in the spring to remove costiveness." Agus carson a tha e cho math? Uill, tha e làn protein, iarann, iodine agus biothamain A, B2, C agus D. Agus anns a' Chuimrigh, tha e air a chleachdadh gu mòr fhathast leis an aran a dhèanamh, bara lafar, lafar, aran slocan, mar a chanas tu. 'S tha tòrr diofar recipes ann air a shon. Agus 's e biadh math a th' ann. 'S tha, chunnaic mi e a' fàs, gu h-àraidh air taobh an iar nan eilean ann an grunn àiteachan. Agus bu chòir do dhaoine a bhith a' cur barrachd feum air slocan, leis gur e biadh math a th' ann. Agus anns na h-Eileanan aig amannan, nuair a bha daoine a' cleachdadh feamainn, 's e àm truagh a bh' ann, às dèidh nam fuadaichean 's mar sin air adhart. Agus uaireannan 's e biadh nam bochd a bh' aig daoine air feamainn air sàilleabh sin. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil an t-àm ann 's dòcha feuchainn ri faighinn seachad air sin, 's a' faicinn gur e biadh math a th' ann, am feamainn air fad. Agus mu dheireadh, staff. no air a chomain ris an liathach a chanas daoine, agus tha mi cinnteach gum bi am facal sin air a chleachdadh ann an grunn àiteachan, slat-mhara cuideachd, dùbh-shlat, dorran, sea tangle no oarweed. Sin an coltas a th' air an lus nuair a thig e gu tìr. Bidh daoine ag ràdh cho tioram ri staff. The weed was often dried for use as a horsewhip, hence the term a' stafaidh, training. Ach liathach, mar a thig mòran air, agus bha e air a chleachdadh airson càise agus ìm a chur a-null gu àiteachan eile. Agus tha rann seo ann, a' liathach bhog mhìn bheir an t-ìm à Èirinn, a' liathach bhog bhàn bheir an càise à Alba, a' liathach bhig mhìn bhuidhe bheireadh an t-ìm à Goba Ghobha, blas a' ghuail air cuid a' ghobha, blas na meala air mo chuid fhìn. Agus tha mi a' smaoineachadh gum fàg mi na feamainn aig sin agus mòran taing gu dearbh airson èisteachd rium. Mòran taing, Ruairidh, bha siud dìreach sgoinneil. Tha beagan ùine againn dìreach airson ceistean no dhà, faodaidh sibh ceist fhaighneachd anns a' bhogsa, anns a' chat function air a' choinneamh, no faodaidh sibh ur làmh a chur suas, tha sin againn aig sgiùn a' choinneimh fhèin, ma tha sibh airson ceistean fhaighneachd. Well, tha sinn a' faighinn comments a-staigh ag ràdh cho math 's a bha. Mòran taing, Ardaidh. Ò, tha Caoimhghin, càit a bheil thu? Faodaidh tu unmute a dhèanamh agus do cheist fhaighneachd. Hello. Hello. Hi. Bha mi dìreach a' dol a ràdh, nuair a thàinig sinn an seo agus bha sinn a' dol a chur fàs air buntàta agus dh'fhaighnich sinn de na seann nàbaidhean am bu chòir dhuinn feamainn a chur air an talamh. Agus thuirt iad, "Ò, cha bu chòir, cha bu chòir, cuir brùchd air an talamh." So bha iad a' dèanamh sgaradh eadar feamainn a bha iad a' gearradh a bha ùr agus brùchd a bha air grotadh air a' chladach. So, yeah, tha sin ceart, tha sin fìor ann an grunn àiteachan, well, bidh daoine a' cleachdadh stuth air tighinn gu tìr, seach a bhith a' gearradh feamainn. Chuala mi gun robh iad a' dèanamh an sgaradh sin ann an àiteachan eile, agus sgaradh cho daingeann follaiseach eadar brùchd agus na cuir feamainn air an talamh. Rud eile a bha mi a' dol a ràdh, a bheil thu eòlach, tha leabhar ann, cha do leugh mi e, ach tha e agam an àiteigin, Cladaigh Chonamara. Chuala mi mu dheidhinn, chan eil e agam. Tha e a' sgrìobhadh ann an ospadal ann an New York no àiteigin, bha an duine, bha an caitheamh air fad bhliadhnaichean, fear à Conamara, agus sgrìobh e an leabhar seo, agus Pàdraig de Bhaldraithe, mac aig fear an fhaclair, chuir e, tidsear bitheòlais, agus chuir e dealbhan ris, 's thàinig e a-mach ann an leabhar. Glè mhath, glè mhath. Tha ceist aig Stefan. A bheil thu airson fhaighneachd, no? Ò, sure. Bho chionn 20 bliadhna bhon a bha mi a' fuireach ann an Iapan, tha mi fhìn a' gabhail ùidh ann am feamainn cuideachd, agus gu h-àraidh na seòrsachan Iapanach. Ach bhon a thill mi gu Alba, tha mi tòiseachadh a-nis ag ithe, well, bidh sibh eòlach air Parsons cockles is mussels is mar sin. Ach bhon a bha sibh a' bruidhinn air slocan, agus tha mi fhìn tòiseachadh air sin a' gabhail son mo bhracaist gach seachdain a-nis. An do ghabh sibh fhèin Parsons laverbread bhon a chanas? Well, cha do dh'fheuch mi sin, agus tha e gu math blasta, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil feadhainn a tha a' cur hama agus uinneanan is rudan mar sin ann aig àm bracaist, ach cha do chleachd mi, cha do dh'fheuch mi sin fhathast, agus far a bheil mi, ged a chunnaic mi slocan a' fàs ann an grunn àiteachan, chan fhaca mi an àiteachan far am bi mi a' dol ann gu tric. Tha ceist, Evelyn a' faighneachd ceist càit a bheil slocan a' fàs anns an Eilean Sgitheanach. Agus chunnaic mi ann an dìreach an aon àite e. Gu math tric, tha mi air fhaicinn faisg air gainmheach, ged a tha e a' fàs air na creagan, tha e faisg air àite far a bheil gainmheach, agus chunnaic mi air aon chreig air an tràigh ann an Stafainn. Ach tha mi cinnteach gu bheil e ann an àiteachan eile cuideachd. Ach tha e gu math pailte taobh an iar Uibhist a Tuath ann an cuid de dh'àiteachan, far a bheil an cuan ann. Glè mhath, tha Màireann a' faighneachd an fhaigh sinn leughadh dhen phresentation. Nis, bidh seo air YouTube às dèidh live, so bidh e fhèin air YouTube a-rithist, ma tha sibh ag iarraidh èisteachd a-rithist leis. Ach faodaidh, tha mi cinnteach, ma tha Ruairidh toilichte gu leòr leughadh dha na slides aige fhèin a chur thugad. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cho mòr leis na uiread de dhealbhan ann. 'S dòcha rud a dh'fheuchas mi ri dhèanamh, 's e bhith a' tarraing rudan còmhla, ged a chuir mi na nòtaichean a-mach, tha fada a bharrachd na sin ann. So, uair no uaireigin, chan eil mi buileach cinnteach cuin a thachras e, cuiridh mi nòtaichean ri chèile mu dheidhinn seo. Saoilidh mi gum bu chòir dhuinn a bhith a' falbh a-mach a' dèanamh barrachd feum dhen toradh na mara san fharsaingeachd agus rudan a tha saor 's an-asgaidh, tha cho fallain, is iad blasta, sin air a' chladach. Math fhèin. Bha Liam air dhà no trì rudan a chur anns a' chat a-nis, a bheil thu a' faicinn, Ruairidh, bha e ag ràdh slugain, àite far an tèid feamainn na bruch agus an slugan ann am Beann a' Mhuilinn ann an Èirisgeigh faisg air far a bheil beul na h-aibhne Duibhe. So thuirt e sin agus cuideachd bha rudeigin eile aige. Mìorbhaileachd ga chleachdadh ann an leapannan ann an Èirisgeigh. Sin inntinneach, yeah, yeah. Bhiodh e gu math cofhurtail. Bha seòrsa de mhìorbhaileachd air a chleachdadh leis na daoine a bha a' dol sìos gun an Antarctic cuideachd, bha iad ga thogail shìos an Argentina, na cladaichean sin 's ga thiormachadh, agus tha e math airson, bha e math airson na bothain aca a chumail blàth. Bha iad a' togail dà bhalla is a' cur mìorbhaileachd eadar an dà bhalla mar insulation. So bha e gu math feumail mar sin. Glè mhath. A bharrachd air sin, chan eil againn ach daoine ag ràdh mòran taing, Ruairidh. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil ceist sam bith eile a' tighinn a-steach an siud. Chan fhaic mi dà mhionaid. Thalla. Tha mi a' faicinn gun robh iad a' cleachdadh carraigean gu math tric ann an Sgìre Ùig, ann an Leòdhas, tha sin. Tha, bha sinne ann an Uibhist a' cleachdadh carraigean, bha mo sheanmhair gu mòr a' dèanamh pudding às, ach, yeah, tha mi a' smaoineachadh gur e rudeigin a tha, bhiodh iad a' cleachdadh, agus bha stepping stones ga chleachdadh air a' mhenu acasan cuideachd fhathast. Well, tha mi a' smaoineachadh gu bheil, ma tha, chan eil fhios agam a bheil iad ga dhèanamh an-dràsta ach bha iad co-dhiù. Yeah. Na notifications a' car a' falachadh. Tha, tha mi call feadhainn. Tha facal lìothar air loinnearach anns an Tòrnach aig Seòna. Lìothar. Ò, sin inntinneach. Yeah. Yeah, chuala mi lìrean, cuideachd lìrean. A bharrachd air sin, a bheil a h-uile duine toilichte gu leòr aig sin? Ò, a bheil Gàidhlig againn air spirulina? Chan aithne dhomh. Agus bidh Stefan a' toirt leis eòlas air à Japan, tha mi cinnteach nach eil aig duine eile againn. Agus bu chòir dhuinn tòrr ionnsachadh bho na Coreanaich 's na Japanaich, tha uabhasach eòlach air a' chladach, agus ma tha sinn a' coimhead anns na recipes, ma tha sinn a' dèanamh a-mach, fhios agad, dè an coltas a th' air feamainn againne, an coimeas ri feamainn acasan, gabhaidh tòrr recipes a ghoid, mar gum biodh, bho na Japanaich. Yeah. Tha nori inntinneach, chionn tha e air a dhèanamh, 's e seòrsa slocan a th' ann. Slocan Àisianach, 's tha iad ga ghiullachd san aon dòigh 's a tha iad a' giullachd pàipear traidiseanta Iapanach, agus a' dèanamh na duilleagan air an aon dòigh 's a dhèanadh iad am pàipear gu traidiseanta, agus tha sin gu math inntinneach airson na sushi rolls, is mar sin. Tha ceist eile aig Richard. Ok, tapadh leat. Mòran taing, a Ruairidh. Chunnaic mi anns na notaichean agad gur dòcha gur ann às an Lochlannais tha Mìrcean agus Langadal. 'S e Langadair a th' aca ann an Leòdhas airson Langadal. Langadal. Thathas ag ràdh gur ann às an Lochlannais lang feadail, tha ciallachadh lann fhada, a tha Langadal agus Langadair. Ged a tha, mar a tha fuaradair, teasadair is rudan mar sin ann, faclan mar sin ann, tha an aon seòrsa iar-leasachan air Langadair. Mìrcean, chan eil fhios agam, chan fhaca mi, well, chan eil mise eòlach air an lus Mìrcean. A bheil e dorch, an canadh tu gu bheil e dorch? Cha chanainn ro dhorch, chan eil. Donn, donn. Donn. Well, chan eil fhios agam cò às a thig am facal idir, ach tha facal às an Lochlannais air a bheil myrk, myrkr, murky, murk, agus tha e a' ciallachadh dorch. Mar sin, ma tha dath dorch air a ghnothach, well, 's dòcha gur e Mìrcean, mar a tha Glasag, Mìrcean, am fear dorch, chan eil fhios agam an gabh sin a bhith. Aha. Inntinneach, agus ann am Beurla 's e dabberlocks agus badderlocks agus tha mi air leughadh gur e baldr's locks, gun robh e dòcha gur e dualchas nan Lochlannach a th' ann, san ainm Bheurla cuideachd. Agus ann an Uibhist, agus baldr's locks, ged a tha falt aige. Ach ann an Uibhist, 's e gruaigean a th' aig feadhainn co-dhiù air a seo. So tha sin car a' dèanamh ceangal mar gum biodh coltas fuilt air, Seadh, air a ghnothach. Aha. Oh, well, glè mhath. Tapadh leat co-dhiù. Thank you. Caoimhghin, a bheil do làmh-sa suas fhathast? Ryan, làmh aig Ryan suas, tha mi a' smaoineachadh. A bheil? Carson nach eil mi ga fhaicinn? Chan eil ann ach an làmh aig Caoimhghin is Richard agamsa. Ok. Siuthad, a Chaoimhghin. Chan eil mi ga chluinntinn. Muted. Tha thu muted, a Chaoimhghin. The microphone. Taing. Tapadh leat. Chaidh mi, nuair a bha sibh a' bruidhinn air Mìrcean, chaidh mi gu MacBain agus tha e ag ràdh, confer nervis maru cearni fucus, co-dhiù tha beachd aig MacBain air. Aha, ciallachadh Mary's Kernel. Ach chan eil mi cinnteach. Yeah, yeah. Taing. Glè mhath. Ò, Stefan a-rithist. Duine Cus cheistean, 's dòcha. Ach a bheil, an e smeartan a thuirt thu, ainm eile a tha air Langadal? Grunn ainmean, 's e an Uibhist a Deas a chuala mi roc ach smeartan, 's e. Sure. Sin, fhuair mi DVD bho, nuair a bha mi a' fuireach anns a' Iapan, chuir mi fios air Leabharlann Steòrnabhaigh, no a' Chomhairle, tha mi a' smaoineachadh, chan eil cuimhne agam dè a' bhuidheann a bh' ann ach chuir iad thugam DVD Feum Math Feamainn agus bha Kay Boireannach Fhaoslais, bha i a' bruidhinn air smeartan agus, ach chunnaic mi sin, dìreach, an uair sin, faighinn a-mach an aon rud a th' ann ri Langadal. Yeah, glè mhath, yeah. Rud a tha mise an dòchas gu thig às rudan mar seo, 's e gum bi tidsearan a' gabhail barrachd ùidh sa ghnothach agus pàrantan cuideachd, agus toirt an cuid cloinne sìos dhan chladach airson rudan mar sin a chur gu feum, agus gan cruinneachadh agus an toirt air ais dhachaigh agus gan còcaireachd agus mar sin air adhart. Tha mi, Ryan, tha mi a' smaoineachadh, làmh aig Ryan suas, Shona. Bheil? Ryan? Ryan, yeah, David, no, 's dòcha nach eil. Chan eil e a' tighinn suas air an system agamsa gur e. Oh, no, it's a like hand, chan e question hand. Tha mi fhathast ag ionnsachadh mun system seo. Yeah, tha mi a' smaoineachadh, bha Liam dìreach ag ràdh gu bheil Feum Math Feamainn, DVD bha Stefan a' bruidhinn air, tha mi a' smaoineachadh, gu bheil sin air YouTube na làithean-sa. So, ma ma nì sibh rannsachadh air YouTube, gheibh sibh sin. Ok, glè mhath. Ma bheil rud sam bith aig duine sam bith eile, mus crìochnaichidh sinn. Chan eil. Uill, tha mi dìreach airson taing a thoirt dhuibh uile, bha sin dìreach, gu Ruairidh gu h-àraid airson an òraid, bha e cho inntinneach agus tha mi an dòchas gun do chòrd e ris a h-uile duine. Bidh seo ri fhaighinn air an YouTube channel againn, ach cuimhnich, tha òraid eile againn an ath sheachdain còmhla ri Dòmhnall Uilleam Stiùbhart, agus tha sin mu dheidhinn sgeulachdan os-nàdarra mu beatha, dè tha sin ag innse mu dheidhinn beatha maraichean. So mura nach eil sibh air sin fhaicinn fhathast, tha link air Eventbrite airson sin, agus tha àiteachan ann airson, ma tha sibh sin a chluinntinn cuideachd. Ach bhuamsa, tha mi airson taing mhòr a thoirt dhuibh, tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh. Mòran taing agus oidhche mhath leibh. Oidhche mhath leibh.